Karbi akhei asomar lo kacharli athai kave pen ajok mate api apo atum kamatha neso ta thek nangji re nangji labangso kamatha pen ajok Karbi Anglong arlo school amukha do puvoiphit sitame konatne kethan abang kadure, konatne kethan abang asai kacheklemkle, konat ke government pen kelangdunde, lahei kadokave akesung pen Karbi Anglong pen angtan kebidun ko-an akesung ma lapen ko-ansi Karbi akhei atum aphan hadak kebidun pen Karbi alam aki kachingbo ma, Karbi asomar kachingbo ma, labangso alamthe kachethan ke pini pu akimi kali. Aningkanvang sitame Arkoi achiklo, Thangthang achiklo lapuson nanglelo pulo tangte Karbi Anglong pen adilung adilung osomar bang ahem kebidun, bang akhei ahem kebidun lapuson kachihung thekponlong. Non sitame kacheprek thang ave, non dak Baithalangso along sitame Karbi Anglong pen penang an osomar atum aphan api apo atum, aguardian atum, ha konaso ahem Nagaon, Morigaon, Nonoi lapen ha Karbi Anglong pen angtan kebidunji aphan bus pen keponbom ahut penang Karbi akhei aphan kachematha thek, Karbi akhei kachinghon thek abangphu atum thekdunlong pen pini ladak bus pen pesundunlo, labangso bus pesundundet pen aphi ladak non kadokave ladak si dolo lasi alanglitum aphan neli inut pen inut arjuponpo lasi alanglitum kopi ajoine, kopi akesung rong along school do ma ave ma, mate than abang dam ma damde ma, pini puthot Karbi Anglong arat klardak pen chinithulongpo. Lasi labangso karju aphi puthot ladak penang an Karbi akhei kachinghon atum lammet pu pen chenglok penang an ariso atum sitame do, alanglitum aphan neli alanglitum aphan ta arjuponji, Karbi Anglong labangso akesung abang kachepejokji aphan kopuson si klempon nangji ma. Aphrangsi neli nangliphan nang arjuponpo, nangli hem pen komatlo kachetongdun ke? Neli hem pen neli methang masi chetongdun. Nangli methang masi chetoidun. Nangli hem konatlo? Neli Langmet. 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 Nangli hem pen bang ko-anlo ketoidun? Inutvet. Inutvet. Konatlo nangli kebidun? Milanpur LP School, Nugang. Komat ahemlo? Parok ahemlo. Ahom, parok ahem, amen kopilo? Amen ma chinine. Amen chinine. Theklonglo, aparok amen chinine. Komat hemsi kebidun ni ma, la chinine pu thekthe. Mujang si oso ingbochor pulo tangte, aparok amen aphan FIR pinangji, case pinangji pusitame alangtum pi thekthe. Kopi ajoine si nangtum aphan aso osomar hadak kebidun, nangtum arong school ave ma? School do na, than hoke de. Than hoke de? Komatlo ma, master ke? Master ke Dhon Sing Kro. Dhon Sing Kro. Na. Konat asor lo? Tirkim. Tirkim asor. Nangli osomar non dak do ma? Aphrang men bidunlonglo ma mate non si kebidun mi lang? Mata kebidun tanglo. Kebidun tanglo. Kopilo amen ke? Pudumi Lengpi. Pudumi Lengpi. Pudumi Lengpi along neli ingso aphi damji. Nangli along manghupo neli. Nangli osomar komat aphansi kebidun? Neli osomar banghini lo bidun tang. Amat rong school ahok hi pen ajoine si bidunkoklo. Amat kebidun aparok ahemphu aphan ta neli kechini, Yunda Papul. Konat arong lo? Kedalguri, 1 nong Kedalguri. Kodalguri? Gudalguri ma Kodalguri pulo? Kedalguri koda. Nang osomar ko-an angdeng lo kapore ke? Hala kleng abang first year lo, dak abang ke class 6 lo. Nangli hem konatlo? Neli hem Langmet lo, ikilo. Langmet, isivet lo? Phura, kote? Phura arong. Phura arong lo di? Nang school dunbom ma? Konatlo? 1 nong Kedalguri Madhya Ingraji Vidyalaya. Ko-an class lo? Ebar three pang. Ha? Three. Oh, pi ha nangli pu? Ebar? Three. Three. Three pabo. Non kethom angdeng lepo. Lang-iknon nanglitum. Labangso oso arta kom hek lang. Pining kethom angdeng lepo. Sitame Karbi alam alangli chetini-etlo. Karbi alam chethekthedetlo. Lasi alanglitum aphan Nagaon along kebidun mate angtan kebidun pulo tangte ilitum akhei lammet aphan ta ko-ansi alanglitum pen ilitum kerap kelongji ma mate mo aphi ilitum alam kachingbo-bedetji dak kopisi ilitum kamatha nangji alam ke kenangsot lo si, alam kachingbo puchotji kali si lake emena pindeng sumpot emenang a-culture anta ilitum chingbo lapji. তুমি নি alangliphan ahom alam charjupo যে তুমি কিমান ক্লাছত পঢ়ি আছা? Three. Class 3ত। এবাৰ পাইছে নে পাম। এবাৰ পাব। কাৰ ঘৰত আছা তুমি? অতুল শইকীয়া। অতুল শইকীয়া। অ। আচ্ছা, তুমি তাত কি কি কাম কৰা? চোতাল সাৰোঁ, ঘৰ সাৰোঁ, ৰুম মুচোঁ। Nangpei amen kopilo? এই নগাঁও নে? নহয়, নহয়। নগাঁৱত তোমাৰ মা আছে নেকি? হা? নাই। তেতিয়াহ'লে nangpei amen kopilo? Kareng Senarpi. Kareng Senarpi. Nanghem konatlo? Langmet. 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 দেউতা আছেনে? আছে। Nangpo amen pilo? Boron Engleng. Nangtum hem bang ano korte ke? Pinso bang. Ha? Pinso banghini. Pinso banghini. Arloso bang kethom. Arloso bang kethom. Nangtum ke kacharli school along Karbi osomar dolang ma? Do. Do. Bang ko-an do ke? Karbi osomar si bui. Banghini. Banghini. Banghini vet lo? Accha, accha. Anu kaprek lo neli damji. Alangliphan neli karju ateng nangli kadokave tame theklonglo, nelitum a-camera angno kosonsi nangkaningjedun ma, nangli guardian ma? Nangtum rong apot kesung dolo school? School do ma, master ba ahok he ma. Master ahok he? Master ke-ok he aputhak nanglitum complain pilo ma? Pi thek bang betul. Ha? Pulo pi thek ke? Master ke-ok he aputhak nanglitum complain kipi adim do. Pusi pi thek det? Nelitum do adim rong ta rong atok le sar. Ha? Nanglitum Langmet along, koso constituency along lo? Hamren. Mongol Sing Timung nanglitum aphan nanglitum osomar school dun ma dunde, lu pacharli long ma pacharli longle nanglitum nang arju ma nangbirta ma? Ha? Nangbirta te? Nangbirta te? Laphai, kali nangliphan arju ma dunde? Nangarjuje. Rong kevang ahut nanglitum aphan Mongol Sing Timung nanglitum osomar pacharli long ma pacharli longle supo nangpu ma nangpupe? Nangpupe. Nangli konat asor lo? Ha? Langmet asor lo. Pini Langmet pen nanglitum bang ko-an abang pusi noga ketoidunji pulo? Bang kre-isi bak do. Kedodun ahemphu ahem nanglitum chini ma? Nangli komat hem si bidunlo nangli osomar? Nangli komat hem si kebidunlo, nangli sopi? Amen chinine. Theklonglo ke. Ladak alanglitum komat hem si kebidunji ma? Koso atovar ma? Koson ma kebidunji alangtum chichinine. Komat hem si kebidunji ma? Ahokpet ke bidun pusitame alanglitum amen chini klak nangji pulo, amen chini thanji pusitame chinine. Ladak helo ilitum kamatha meme alam abangke. Lasi, la nangli sopilo ma? Nang men kopilo? Rupmalin? Senarpi. Senarpi. Nang pining si kedun chenglang ma mate aphrang ta dodunlo? Aphrang. Ha? Aphrang. Aphrang. Nang class ko-an lo? Three. Three. Nang school amen kopilo? Agni Vidya Bhavan. Nang pei amen pilo? Omphu Teronpi. Nang po amen ke? Harsing Senar. Nang bongso amen ke? Sorjon. Thanutha. Sorjon Senar. Nang ik amen ke? Nik Abe. Nang te amen ke? Nite Abe. Abe. Nang aklengsi lo ma? Aklengsi lo? Aphu do ma? Ni po Abe thia lo. Aphi lo. Amen chini ma? Chini. Aphi ke? Nephi dolang. Dolang. Amen chini ma? Chini. Haladak nangtum kopipi akam si klem nanglo? Bason cham nang, aro hem si nang, rong bang kok nang. Hoptai rong bang nangtum school batai an si kedun longlo? Komantu ne komantu adun long. Komantu ne komantu ne dunlong. Arnivang dunlongle? Dunlong. Dunlong. Arnivang dunlong. Ante nang komantu ne komantu si pu ke? Ha? Nang kethom angdeng lo di? Ha? Kethom angdeng lo di? Ha? Nang isi hini hisap thek ma? Thekthe. Thekthe. Nangli ke? Langmet. Langmet arong pensi chotoi dunlo. Nang sopo ma nang korte ma komatlo? Nang sopo lo, sopo lo. Nang sopo lo? Pining ko-an class lo? Seven lo. Class seven lo? Nangtum arong kopipi akesung do? Mane school kan ada, ada sekolah. Ha? School hok ada. School hok ada. Nanglitum school hok ada aputhak Karbi Anglong Autonomous Council do, Karbi Anglong Education Department do, halatum nangtum complain pipe ma? Pulo pipe ke? Ha? Nanglitum Nagaon damthe ke? Nanglitum Nagaon damthe, Morigaon damthe, kadokave damthe ke nangtum la education block lo damthe ma? Ha? Nanglitum along MAC Mongol Sing Timung school mesen pen tong dobom ma, mate mesen sedet si dobom ma, mate than bang tum lu than ma thanthe ma labangso aputhak nang birta ma? Than ma si hok adet pulo. Mongol Sing Timung nanglitum aphan nang birta ma? Birta te lam le. Birta te. School osomar school dunlong ma dunlongle ma lahai aputhak nang birta te ma? Birta te. Nang birta te. Nanglitum Mongol Sing Timung aphan than dunlong ma? School along master ong vedet pu. Thande lahai abang ke. Ha? Thande ti. Apor than nangde ke? Than nang dak ya. Nangli ke ante? Ha? Ante ba klem asai, klem nang do mati. Kali nangli he, bang alam, bang alam lo, nangli he. Je thande lang hai ke. Nangmen pilo? Hala dak amen pilo? School along? Nang school hem amen kopilo? Nang school hem nangmen kachibidun kopilo? হা? স্কুলত তোমাৰ নাম কি? পদুমী। ঘৰত কেনেকুৱা মাতে তোমাক? পদুমীয়ে মাতে। পদুমীয়ে মাতে। Nang ko-an class lo? Five. Five. Nang hem komat lo do ke? Luki. Lusai. Lipu. Apo men pilo? Swapna Bora. Lila Basa. Swapna Bora? Lila Basa. Lila Basa. Nangpo amen he? Lila Basa. Lila Basa. Nangpei amen ke? Swapna Bora. Swapna Bora. Ante nang Karbipi nang Inglengpi ke ante? Ha? Nang ke Inglengpi? তুমি কাৰ্বি ছোৱালী হয়। তোমাৰ নাম পদুমী ইংলেংপি। তোমাৰ দেউতাক কেনেকে বৰা হ'ল? নগাঁৱত। হা? নগাঁৱত। তাৰমানে তুমি কাৰ্বি কথা ভালকে নাজানা? কাৰ্বি আlam nang thekthe? Ha? নোৱাৰা। নোৱাৰা। Theklonglo ke, kadokave sitame. Nagaon bidunlo, hadak charlidunlo, non neli karjubom alangli Karbipi, Karbi osopi, apo apei amen nangkethanlo, ahom aso alam sedang, amen sedang thanlo, lapen ke Karbi alam alangli thek pameme pusi nangkethanlo, Karbi alam neli chetini arlo pulo. Lasi ladak ako guardian dolang, banghini bangkethom dolang, neli anuttin aphan sitame asap sap ke arjupo lapen ke dak civil society mate Karbi akhei, Karbi akhei aphan kachinghon kadokave sitame do, alangtum aphan tame neli arjuponji Karbi Anglong laso akesung aputhak chepajokji aphan pulotangte kopisi klempon nangji ma, neli jirpo aphan pu nam katurji aphan puthot chiningrilo. Nangli men pilo? Mission Timung. Mission Timung. Nangli hem konatlo? Upilangso. Upilangso. Upilangso school ma ave? Upilangso school do, ma teacher kehoi he pen masi kebidun. Teacher kehoi pensi bidun. Nanglitum constituency men pilo? Nelitum Amreng. Amreng. Amreng pulotangte MAC komatlo? Rina Terangpi. Rina Terangpi. Rina Terangpi aphan nangli batai si bak chethan longlo ma, je school master onve? Thanlo sir, mane report pilo jatlo, lasi non nanglitum kak-ita atum pen kira kiri si master nangtoilo. Ama master amen ta la, Pulo? Phangcho he. Phangcho, pilo Phangcho amen ke? Kumbiang la. Prodip pu ma? Oh, Prodip Phangcho. Prodip Phangcho. Pelang non ta sir. Non a porikha pelang? Pelang. Amana hala Prodip Phangcho abang thanlo hedi. Appointment longledet, amatsi appointment longle amatsi porikha nangtik thekthedetlo. Rong asor aphan ta position si nangthan. Lasonsi thanlo. Ako lamthe isi klang sulilo, non an arkoi achiklolo. Kadokave school along ke nonke admission kapangcheng loklo, amen kachethak kapangcheng loklo. School ta dobomlo, thanbang atum lo thanbomlo, kaprek kaprek school along ke. Seta Upilangso school, Karbi Anglong Autonomous Council, Amreng constituency arlo kedo labangso Upilangso school along alangli thanlo je Prodip Phangcho haladak kethan ma master. Rong arat aphan kethan, lake alangli non anta appointment kelong kalilang pu ajoksi alak nang anta luthan thedetlo lapen ke alangtum aphan satlang sitame osomar aphan enpon longledetlo. Lasonsi Karbi Anglong thanbang atum penang an ke-ongdung atum athanbang ke amethang jongjong ali aphan mate rat akesung aphan panungkok pen amethang asai angdeng kachiklem kles tame pini ladak labangso kachingki chingvai along thekpon longlo. Non ako guardian dolang. Tang adohok lasi bak e. Nanglitum arong along school do ma ave? Do. Kopi a-school amen lo? School amen ni thale kiu. Langlongdang LP School. Oh. Hadak master bang ko-an do? Inut. Inut vet. Amen pilo? Non lo thanbom bang he. Chuning pining. Chuning ni ho pu ham den na Ronghang. Ronghang. Acha, alangli school vangver ma vangverve? Vang. Ha? Vang, vang. Chote vangver pote pusi hadak school ta dun. Vang, vang, vang seta kethan abang la-an minon ne bang semak. Kethan meme? Meme de. Kethan meme de? Oh, la-an. Laso sopi abang ke hadak kebi tanglo ma? Kebi tanglo, hano abang kebi tanglo. No. Latum akorte lo. Anghir lo? Anghir. Ko-an a-class lo kacharli ke? Phli. Phli. Karbi alam thek pame ma thekthe? Theklang adhok. Adhok theklang. Adhok si thekchot le. Oh, adhok thekthe bon. Thekthe dei. Ne arjupo alangliphan. Nang kacharlidun a-school amen pilo? Ingraji ma nang charli? Ante. Oh, ME school lo bodi. Nang ko-an a-class apor ke? Phli. Phli ke ME school kalilang ke? LP school lang. Tata Ingraji medium pusi pulo. Acha. Anke nang komat hem si kedodunlo? Nang kedodun hem, ahemphu amen pulo? Nang kedodun he. Komat ahem si dodun, halaso ahemphu amen kopulo, chini ma? তুমি কাৰ ঘৰ থাকা তাত? নিৰঞ্জন বৰঠাকুৰ। নিখিৰঞ্জন বৰঠাকুৰ। তুমি তাত কি কি কাম কৰিব লগা হয়? Nangtum hem komat ma lo do ke? Nang-ik amen pulo? Butsing Rongpi. Nangmen hem nangkehang pulo? Basapi. Nagaon ke? Basapi. Haladak nang kopipi kam si klem? Pi choknang ma choknangne? Choknangne. Nang mathang pi choknang. Nangtum kecho kedo kadokave along chodunlong ma chodunlongle? Ha? Chodunlongle. Nangtum aphan akaprek si nangpacho ma? Ha? Anpen ke kabibi arum ke la hem akethe along bibidunlong ma? Ha? Along kaprek si do. Dei? Lapen kecho abang ke nangtum along chodunlongle. Akaprek si nangcho, nangtum nangpipi. Ha? Oh. Akaprek si nangtunpi ma, mate daksi tun apet lo? Kipi ma kaprek. Paghor lodunlong ma lodunlongle? Lodunlong. Penang kesung aputhak ke alanglitum nangchethanlo. Labangso nangkachethan alamthe pen pulotangte ladak ke kachininedet nangji mate kachini sungpikji pu alam ke theklongle. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum jongsi labangso asai aputhak mathapon pameme ephrang kedamtang anta kedamtang kedamtang lasi kevangji alang arni jongsi matha pameme pulotangte Karbi osomar nahokpiklang, Karbi alam nahokpiklang, Karbi akhei sungpiklang, lake thekdaklo. Lasi pudam nang pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari a-CEM Tuliram Ronghang akehai, nangli labangso talk show theklongdet pen aphi, nangli kopisi asai angdeng kedengji ma, lake rat atum nangchelang kronglo athe primary education labangso arpu nangli alongsi cherai krim, labangso aphi nangli kopisi klemji ma, lake nangliphan rat atum cholanglo. Non ladak penang an Karbi akhei kachinghon so-arlo atum sitame do lapen ke riso atum sita do, risomar atum ta do, lasi alangtum aphan neli arjuji, alangtum kopisi ladak nangthakdunji ma, neli nangliphan isi alamthe nang-arjuji, tuk pan vai tha. Karbi Anglong lapu-an akesung lo kacharli athai ave, penang an nangchethandunlo. Thanbang atum lu chethan namde. Mate ilitum ketheklong abang ke lalo, thanbang atum aphan akaprek arpu dak kepek do. Komane ke BLO tangho, komane ke census duty tangho, lason ta do pen ke thanbang labangso aphai ta kijum ta do, lasi Karbi Anglong Autonomous Council mate non charibom a-CEM Tuliram Ronghang abang keklem ning asor kopipi do pu nangli mathadam? To non neli pini arni ladak talk show dolo, keveni ongchotlo, lapen neli choroji la nanglitum katni sa ahin pen kevang thek apot choro parlo. Lapen neli ahin pen neli pu abang ke lapu helo, je CEM, EM atum ta non anke amek nangprangdun nangpo. Lapen ke non homosti, homosti ta nanglitum chelang nangpo. Isi alam abang ke. La non lahai akesung kedo abang ke primary pen jongsi akhor, jongsi akar, isikar, ekar, bikar puson chinine pulotangte mo kethe ta a-class akangtui ke sungpikji. Sungpikji. Lasi primary pen amastor, amastorani atum aphan choningrilo, non kevangji ningkan pharo ro a-osomar aphan ke kapemeji aphan ke neli ahin pen chorolo, la CEM, EM akehai atum anta ahomosti homosti chelang nangpo pusi neli ahin pen ke choningrilo. La-ansi neli theke, neli lam theke pajut-ikkoklo. To, neli nanglong si vangthupo, nangli pi puji. Karbi Anglong lapu-an kesung. Karbi Anglong Autonomous Council kelong ke hala India adetpi kelong apor ahut si longdun phir do pule puot, pudam setame kaheno kali. Na labangso pen non penang an aningkan, ningkan 70 ke nangpleng alo Karbi Anglong Autonomous Council setame Karbi kacharli avarsai, school kedung avarsai avedet. Lake ilitum district council along kachari a-CEM, EM ba lahai atum kachari kechelang pameme ajoinelo, anpen ahomosti tin pen ba constituency tin pen seta isi arpupi alanglitum setame lahai kethan abang atum aphan langdun nangji, anpar athan abang atum ta ilitum jongsi Karbi Anglong ansose je aphrang dun nangji pulote than abang atum helo ahokpet chepadukvek nangji. Lasi ilitum than abang atum jongsi ahokde pulote ilitum Karbi Anglong arat ke ansose si kangting siring si dobom nangpo. Ahokpetlo, ladak ilitum Karbi akhei athan abang atum si kadokave dak Karbi Anglong along voreng avarsai labangso nangkachongdat akaprek kaprek akhei athan abang atum aphan setame alangtum si japon nangpo, alangtum si pinkhat pinling pon nangpo, lasi kadokave tame sa methang methang asai cheklem pon nangpo, la-anlote Karbi Anglong toidun akethe keding atum, MLA atum mate CEM, EM atum setame non an apor ke matha melo. Lasi non ilitum along ladak Chinthong a-constituency along VDC chairman do thihek alangliphan arjuponji je lapu-an kesung apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen kopipi keklem ni ason do nangli? Lalo, Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke non abisi koi ke ladak constituency angbong setame school koson ma labang mesen mesen school teachers kosonsi luthan bom ma haladak labang bisi koi important pipon nangpo. Lapen ke ahok ladak methang la lo charli asarpi sarbura atum setame ilitum Karbi atum abang ke bor-i echa. Athepi abang lalo je alanglitum methang pine hor kejun punon jat punon lahai khoros abang ke alanglitum labang e khoros un. Bonsitame osomar Non pacharli labangso pathek na. Problem, labangso problem kapavedetji aphan pulotangte kopi klempon nangji non nangli kamatha ateng? Labangso thihek pen. Problem avedet nangji abang ke lalo je non abang ladak school abang bisi koi lang chari nangpo, school kemesenji aphan abang bor-ipon nangpo, lapen ke un-an abang ke non Nagaon punon kaprek kaprek Assam state kaprek kaprek district. CM Tuliram Ronghang aphan nangli nelitum abirta pen kopisi pachiniponji? Tuliram Ronghang sir, ilitum CM sir sitame alangli Karbi Anglong angkang school kemesenji aphan abang ke alangli important, ansose important chipipon ik nangpo. Alangli ladak school kaike sitame kelang kachariji atum aphan kaike ta pa inquiry dam nangpo. Labang si alang important chipi nangpo. Lalo, athe ke Karbi Anglong Autonomous Council a-CM akehai Tuliram Ronghang arideng alongsi primary education labangso department ke chibikok apotsi alangli kelang ke kenangsot binong. Kali pulotangte phurkimo ke kado-an ta diya je ke neli abatai batai si pubom. Mo Karbi Anglong phurkimo along lason klangrokji je Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang dovoi ahut lapen ke alanglisi Karbi Anglong primary education arpu cherai dong ahutsi lapu-an kacharli avarsai kaheno labang ke phurkimo along klangdakji. Alangli jongsi non apor kedo jongsi labangso avarsai dengponpe pulotangte labang ke alangli ke phurkimo, labangso phurkimo kaheno phurkimo alongsi alangli amen ma klangdong pu lasi Karbi Anglong arat sitame kethe keri arat atum sitame tovar cholanglo, non ephrang pining pen non labangso chiklo pen alangli varsai dengponpo pusi Karbi Anglong arat abang ke tovar cholangponlo. Neli KAT News Biren Singh Enghi lapen neli jirpo Kelvin Terang.